Bukuk Ganga Devi Jamatia Mangino khwnarokha Gumati Udaipur Killa Amchai Pitra Kamini Nok Nokongui Bahazuk Imango Waini Waitam Sajakmani Yagolono Mwkthang Holong Ngui Pasai phaikha Holong Mwtai Habisini Holong Mwtai Baba GARIA Hne Khulomdi Hne Sajakmabai Nok Nokongte Kami Amchai ni Lukurok Khulum Laibani Mangpli Te o Holong Mwtai manai Ganga Devi Jamatia Swraikhe Sukrubui Temahani Sai khwnarokha Naitungdi Jaikari Dofani TV Mangplibo Naiman khana taisi project hamani haini klayo ani oro yagra side ta gong ha keseng oro khumrok bokja khai ke ba no khatiro kai tongnai ka agi khe krei haino kisa ke paman haideng khana boma haibo pono suk khana lainai o je manai bukhukjuk bobaini जों tabo kok salainai teruk koinai je ani cameraman no yang mani mangai maine puila sini haba nok nengoi nono lamsogo nini sinamang kisa ani bumung ke Ganga Devi o kamini bumung kangke tamangka Pitra kami age rogo ke ki tongu de na hai boni bot pama pasai phaimani de na nang imang rogo de sajak tong bo hairok kisa sai khnaro dita lukurok ang imang rogo nugwe inke iya ang haya angge yang golgotha para thangha golgotha para osayo khoroksa boro osai tongdo inke aro jaga thangwe sui jagla ha inke bobaibu nokla kasaro sati shok tong di hunjagla ha inke ang bi imang rogo ha ke nugla ha inke sati shok satrai shok nui tong khata ke mo pas khamani je nang khunwani chengmani satrai sogoi khunwani chengman busuk din rokak na busuk rok angkhna degla ha ang satrai shok sati shok nui tong mani degla ha je nang satrai shokmani khunumani loge de na pasai phekana nang khunumani salbusuk pore rogo nang omhaike pasamani nukhna ang khunumani okni din lok ha inke ang khunumani din logwe ang bisa saya haibu angha pali ani bisa salia angha inke ang salni salthang mani hai jati sholi ya ke tong ha inke jati sholi ya ke tong ha horo thupro angke ne phai saphai jagla ha inke angke ne bo hairok nuk mani hai hikha ka oine tong ha inke bokrok thaisa ro ke ta ani baba basa mani jaga bon basa we bokrok thaisa ke pawe sajak phai ha inke ang aroni bisa sawe ne khunu we satrai shok khunui tongla ha inke bo pasa phai khata angka pasamani ke mi apron de pasakana tini hayo de kabangkuk ke nukjakna tama Mwtai bo harok bode baba GARIA angka pasamani ke tini ne kabangkuk nukjagna tini kabangkuk nukjaga bilai hamai bainus nerok naiman khana bukhuk besek zoratai bo amuk khlaiwinai kosto khlaiman haiklai imang gei bo pujiwei bisasai ake tongmani ne salni saltham kawi bo khulumlia haiko satai sole tongmani tini haiwa khane bo makha eba goriano nukhna nirokbu ang tulu ko meno yang phunungan bangai